Mae menteriaeth Conwy wedi symud I hen adeilad banc HSBC ar y sgwâr yn Llanrwst. Mae'r ddau lawr isaf wedi haddasu I fod yn swyddfeydd i'r fenter a hefyd I gwmni cyfieithu mentraiaeth Cymru a chwmni pensau'r codi. Ond, ar y llawr uchaf, mae yna neuadd fawr a thrawiadol sydd heb ei ddynyddio ers y 50au. Rydym ni am ddod ar y stafell yma nôl yn fyw, fel fod modd I ni a'r gymuned ei ddynyddio. Mi fyddai ni'n falch iawn o gael clywed beth yw eich barn chi, neu os oes gennych chi unrhyw syniadau o sut fedrwn ddatblygu'r neuadd ar gyfer digwyddiadau neu wasanaethau penodol. Gobeithio bydd y fideo yma yn rhoi syniad I chi o'r lle arbennig yma. Gadewch eich sylwadau neu llenwch yr holiadur. Mae hefyd croeso I chi gysylltu efo ni er mwyn trefnu ymweliad efo'r adeilad os hoffwch gael golwg agosach.